ena akukwezera dala mitengo ya zinthuzi monga mujama kwezera dala sugar, ukwezera dala simenti, ukwezera dala zino umango ukweza tsiku ntsiku. Koma cholinga inuyo kuno mkwiye mtundu wonse chakwera mdane naye. Mtsogoleri amakhala munthu who takes responsibility. Mtsogoleri ndi munthu amene amatenga responsibility. Anzathuwa akukonda kunena kuti zinthu zadula chifukwa akuti ino anthu amene mukupanga malonda akuti dala mukukweza zinthu. Zoona zimenezo? Kodi iwo mmene amalowa mboma anapeza adadi atatsitsa inflation rate kuchokera pa 23% anayisiya ili pa 8.62%. Iwo ayikweza inflation lero pamene tikuyankhula pano ili pa 38%. Ndiye kumanena kuti inuyo mukukweza zinthu, mukubisa zinthu akuti dala. Mtsogoleri ameneyo adadi ndi mtsogoleri chifukwa chake timayitana adadi sana kanepo responsibility ndi kumachita accuse anthu amene sali ti satengako gawo kunena kuti kapena chuma chiyende bwanji. Ziko kwambiri mungananena choyamba ndifuna ndipulumutse dziko lino, ndipo pa September 16th tipulumutsa dziko lino. There is no question about it. Akuchita zosiyana cha sabotage kakudabere nakudizo anakumana kumwanje usiku sama program kutandikire sabotage koma siziteka. It ain't going to happen. Siziteka zimenezo. Ndiye pa 16 ndipo musaziko no. Chachiwiri ndefuna kumanga mawu asopano. Chifukwa mawu amene ali pano ndi mawu omvetsa chisoni kwambiri. Monga munamva kuti Malawi ndi number 3 pa anthu osauka pa dziko lonse lapansi. Komanso akuti mamaiko 193 Malawi ndi number 2 pa anthu achisoni komanso omvetsa chisoni. Anthu osauka opanda nyumba, opanda chakudya, opanda chilichonse zachisoni kwambiri. Ndilimuye zimenezo zitha ife tileye kukonza boma lino. Mungawira anena kuyambira ndakhazikisa timati Economic Rescue Committee. Committee imeneyo yama economists, ma businessmen, yama izanchiro sopano. Debi muoye. Tundo chakwera nyengo ya kwana iyo. Mangani marundo chakwera nyengo ya kwana. Ati mangani katundu. Ziko kwambiri. Committee yamaliza yalemba report ndipo ready kuyamba 17 September kuti implement report imeneyo.
choyamba, the first thing, the forex. First thing, pakai forex, kuyambia 17 September. Anthu azipeza ndalama zakunja kuti azigwisa ntchito komanso koda zinthu zakunja. Zimenezo first program ndi forex. Kachiwiri, ngongole zimene tili nazo zoopsa kwambiri zimenezo tiyamba kukonza right away kuti zimene tizikonze chifukwa tikupeka mwezi woyense ma interest rate kuno kumayi komanso kunja ndalama zambiri kwambiri. So those are two things zimene tachite. Pana program osiyana amene tifuna kuchita tikabwera mboma monga ena anthu akale kuti tisinthe zinthu. Manifesto athu muwerenge ilione 6 chapters 90 pages ili muchizungu muchitunguka ne muchichewa. Ngati mpeza I try to read it. Kwa manifesto yathu timati people centered. Ndiye kuti takita build kuthandiza anthu maka anthu amba ordinary people centered. Ndiye monga wina walankhula kuti program yathu ndikuti sinthe mmene chuma chimayenera mu Malawi, kuti chose chuma ku Capitol Hill ipite kumamidzi kuma district konse. DC yonse ilandire ndalama ndipo kafa kumanga school, kachipatala, kansewu, kachanchani iwo azimanga chiwanda mina maziwa mavuto mdera lawo. DPP oye mdera lawo komanso azemba ntchito anthu anderamo kuti anthu amizi apeze mwayi opeza ntchito osati azipita kulilongwe kapena ku Blantyre yayi koma azipita ntchito mizi menemo imene timati people centered development. The program yaikulu kwambiri. Chachiwiri, maphunziro education. Palibe dziko lingatukuke popanda education, popanda maphunziro. 1964 Singapore inangati Malawi the same osauka koma pa number 1 chifukwa education. Awachita invest education. That's why he failed kuti kuyambira September sukulu izakhala yaulere up to secondary school. Yaulere kuti aliyense apeze mwayi kupita ku school. Ndipo nkabapeza inu makolo amene sakutengana kupita ku school ndatha nawo. Oh yes. Chifukwa ndi yaulere, so there is no reason everybody must go to school. Maziwa wrestling, maziwa Osaka ya cha America ijaya ko ya kono kuwangira muntu nkungwesa pansi. I will champion all that. I was very strong. That's why at age 85 I'm still very strong. I can wrestle. Any one of you. I can wrestle with any one of you. Oh yes, I'm not sure. One day I was telling my friend Isaac Chenga, I told him that I can knock him down in the third round. David boy. But on a more serious note though, I think it's very important. Good anyamata as kind of sports. So sports is good for everybody.
everybody mind, it gets them out of trouble. So we invest a lot of our money in sports. As you know, the UN champion were youth and women. I don't know if you know that, but I'm a global champion. UN for youth and also for women. So I think the UN showed something. Without my age, they asked me to be champion for youth. So under that program, I worked in many countries, assisting programs through the UN. I'm a youth, come so as mine. That's why here, I'm saying that, we'll do that, set aside money, ndalama, anyamata, ngongole, azimayi ngongole, aziba ngongole, komanso ndalama za sports. Zimenezo tizachita pasogolo. And finally, ndifuna kuti dziko lathu lipite pasogolo. Ndiye tipitiriza DPP program ya community technical college, tipitiriza constituency yonse 229 constituency mukhale technical college. I know these people actually downgrade my college just struggling in the numbers menezo. Actually downgrade kwa palibe ziko lingapite pasogolo popona technical people. Palibe, no country in the world can develop. Germany, Italy, America, they have developed because they have technical people. So ndipita zimenezo komanso program yotanza anthu nyumba arrangement deputies will continue with that program. Time na choka mboma namanga 15,000 houses. I think in 5 years, when I live in 2030, I'm hoping to get 5,000 to 6,000 houses, and I want when the next DPP person continues, as amalize with everybody in Malai muno, asakaye ni nyumba yo donta, kapena yama auzu, kapena yadoti, zimezo isakire. Koma kuti zonse zimene zichitike paafrika nonse mukavote. Tamva zimenezo mukavote. Haina mnagwisa ujenyani uja. You are storing the book, zinanui book. Mukavote. Akuposa ndalama, tenga ndalama. As somebody said, palibe muntu paziko abansi amene angakali ndalama. Palibe. Ngakaya alandi pasaine ndalama, I am saying, nditenga. Hey, nditenga ndalama. Kwa sindavote haya. Kwa nditenga ndalama zime. Nde mutenge, kwa mukavote. Kwa maasho auza antamizi, achikulire, kaovudika, kaodwa kunitunza atenge. Siku meno, kapanjinga, kapachani, kudakavote, kudwa mapasi panado, kudakavote. I want every person wakavote. Chifukwa, chidachanu ndi vote. Chidachanu ndi vote. Kudi disinte ziko ino, ndi vote basi. Ngati simvota, nde mupitanga zituzima izizi. I want this country ikubwera ku one party system, eh? Mukona ndo? Ikubwera kwa ntaya ya chipani chimozi. Sitting hours mezwai. Tifuna kuna antu hakaya ndo ufuru. Antu sama kapidwe. Kudi muntu hakalemba kapa internet asamangidwe.
organizations samangidwe kuti khale ndi ufumu tinali kale. So it's very, very important kwambiri kuti nonse mukavote. So ndima amenewa ndikundi osanga kwambiri kukuani kuno kwasu kuona nkhope zanzo sanga kwambiri ene ndo sanga kwambiri tizabwera kuno after the election. Tizabwera pameba after election like that celebrate the victory yathu. I also wish to this Englishman Vudokwambiri reiterate, reiterate, reiterate. What do you pronounce it?